A ni wula ti bɔhimbu Dagbanli yilinima ka n kuli lahi yina ni n ti tuɣi ti gbuɣinliba ŋɔ bɛ taarihi. Naa Bapira Dunkurugu Naa Saɣinari Naa ka n yɛri maa. Ŋmɛli ŋmɛ pii dabili ku lo mii dabuɣulan naa. Lala Saɣinari Naa Yaakubu bili ŋɔ maa o yaba daa nyɛla Naa Andan Jirilɔŋ ŋun bɔri Andambo ka o bɔra ŋun ti je Andambo ni o jeli. Naa Andan daa n-dɔɣi dɔɣi o zuuyiri la ka dɔɣi ŋun paya Bukagia n-dɔɣi Miɛŋlana Abilai. To Naa Andan daa n-dɔɣi dɔɣi Salibu Naa Yaakubu ŋun bɛn kpaŋ Shikpaɣikinɔŋa o dimdila bua weiwei ŋun lee kpa o nyɛli ŋun bɛn kpaŋ ya ni tim naa ka tim bɛ dɔɣite suli lan kpini ka di kpɛhi yɔɣu suɣili o lan kpini taɣi kpɛhi napɔɣu ni jia. Salibu Naa Yaakubu ŋun bɛn kpaŋ maa o ni daa yɛn pili nam sabili o bɔɣu o ni yi bɔɣu pishiɣu o ni yi pishiɣu kpatiŋa o ni yi kpatiŋa ka o kuna ti niŋ di kɔvili o niŋ daŋdaŋ ka daanbia naa ti niŋ kpɛma. Wunnan Naa. O zuu daa nyɛla Gaya Naa Mahimmaŋ Jɛrigu Ʒigbɛrigu Shee Zukɔɣili. Sabi Naa Yakubu ŋun bɛni kpaŋ yɛn dɔɣi dɔɣi Sabiligu Naa Abilai. Sabiligu Naa Abilai ŋun bɛni kpaŋ ka ŋun bɛni kpaŋ maa yɛn dɔɣi dɔɣi Saɣinari Naa Yakubu bila ŋɔ maa ka o daa ʒini Wunnani gbaŋ n-zaŋ kuli Dunkurugu yili ti yaba Salibu Naa Yakubu ŋun bɛn kpaŋ hali o ni daa diri saviligu bɔɣu ŋɔ maa o biɛli kpɛma Salibu Naa Bukagia ŋun daa diri piɛɣu Zookpama Naa ka Salibu Naa Bukashɛɣu bahi kunduŋ kurili kpaɣa ka kunduŋ bihi doli ʒiini afanima lɔri ka bita ka maani baɣa yuya n Naawuni saɣi bari kpe ka bɛ zaŋ ŋun shee bi ba ŋun na yɛn sam ka o puuni mali Naawuni ni yuli so ŋun ka naa dɔɣira. Ka ŋmanpirigu lan dɔɣi ka parim piɛ naa dɔɣi ka yɔgbuni naa dɔɣi. Doo ka Naawuni daa ti yuri paɣa ŋun paɣi naa bia ŋɔ maa nyɛkurugu sheembuli m-bɔŋɔ a yi kuli tɔhigi li jaande a nyiirimi ka chɛ a vihirila a ti nyɛla zunzuuli ka zaŋ labi bini din vuui shɛɣu baa n-daa dam li n-ya ba guriginim n-daa ya ni tuhi lu n-naai n-shee tuhi ŋun na doli kpɛri yɔɣu ŋɔ duli m-bari nyaɣa ni di yiɣisi ŋun mi n-daa diri savuligu. Ka lahiʒibu yaa niŋ nir ni o ti zo ka gadama bee daanaa yaa kpe ti yaba Savelugu Naa Yaakubu m-beni kpaŋ ŋɔ maa ka o nya bɔna ni o biɛli piɣilana ŋɔ maa sunsuuni ka bɔna ŋɔ maa naan kana ti yɛli bɛ ba Pirindaa Savelugu Naa Abubakar Shɛɣu baa ŋɔ maa o yɛn nyɛ m mini m bia piɣilana ti niŋ gadama shɛm ka n di bɔri ni a bol o ka n ti lee tim sandaani. Dama n dɔɣiri kpɛm m-bala. Ka Ayub Savelugu Naa Bukaji tim ni bɛ ti boli Naa Bapira Piɣilana na ŋun tim na ni bɛ ti yɛl o Bapira Savelugu Naa Bukai Shɛhabaa ni ŋun napɔŋ yi ti naɣi nɔna Savelugu ka yɛn di li mi. Di zuɣu daa bi kana Savelugu Naa Bukajia ka o daa naan yi bɔɣu maa nti di Pishiɣu n-yi Pishiɣu nti di Kpatiŋa n-yi Kpatiŋ ka a ti niŋ Savelugu Naa. Hali Naa Yakubu ŋun beni kpaŋ ni daa kani, lahiʒibu n-daa niŋ. Naa ni yi kani ka bɛ kahiri yiri ka chɛri nayili maa, bɛ kahi yina ka tam bia sɔŋ nayili maa ka o gbihira, bɛ bi mi. Ŋun daa lee bala, Saviligu Naa Abilaa ŋun beni kpaŋ daa bala. Hali di zuɣu daa yaa niŋ o dabiɛm ka o vihirimi, Di ni niŋ ka m ba kani ka bɛ kahi yi ka tam ma sɔŋ ŋɔ, aliheri m-bala. Ka bɛ yɛl o, Tɔ mira, a ko n-yɛn niŋ saviligu na a ba bihi maa ni. Dagbamb noli ni nyɛ buɣilana ŋun ti shiri niŋ Wunnan Naa ŋun dɔɣi Saɣinari Naa Yaakubu bili ŋun ʒiya ŋɔ maa. Saviligu Naa Maamuru Zapaliɛɣu Zuula ŋun daa niŋ Saɣinari Naa Yaakubu kpɛma Geedie Muriga ŋarima n-kpalim ti yi Saɣinarigu ti kulila Sakpe. Sakpe ŋɔ maa ti yaba Naa Zibili m-ban damda buɣila karo ban damdili bɛ yɛn kpala vuri dama yoo tili di ti pa vuri saɣisi yo din niŋ vuri ti yab ban damda maa o daa tola Naa Zuuni mɔɣili n-saha o yobina kɔhinimi ka tihindi mɔri ni kpari dari kuli saɣim bini bindi mini gumbɔɣu ŋmɛri nyɔŋ naŋgbankpeeni gumbɔɣu mali karimbaani bindi n-su o nyam. Ka kuɣ la shɛli mini tandaɣili ka bɛ zabiri kpiɔŋ zuɣu. Tandaɣili mali karimbaani, kuɣ la shɛli n-su o kpiɔŋ, ka tandaɣili yi zaɣisi n-chɛli ba ka bɛ bilindi kuliga. Bɛ yi bilindu, a ni nya kuɣ la shɛli du ka tandaɣili kpalim kuliga maa, achiyaama ku nya saamba ŋmaligi tum ba. Polo mini baŋli ka bɛ zabiri kpaligu zuɣu. Polo mali karimbaani, baŋli n-su o kpaliga. Kuɣ mini kasalli ka bɛ ŋmɛri tɔbu naŋgbankpeeni. Kuɣuri mali karimbaani, kasalli n-su o kpaliga. Kasalli n-zom ni niriba. Naa Zibili m-ba n-damda ŋɔ maa, o bi yino n-di yɛri Naa Mahimi Nakɔriŋga. Ka o titali nyɛbiga puhilana wuntaŋ viɛlli yɛn diɛlila buni. Naa Mahimina kɔriŋ maa n-daa n-dɔɣi n-dɔɣi Naa Asimaan Zoli, Jɛmɔni Aminatu bia, Anafira ja, Kurigu kuɣili ban ŋmari mimma, Nakɔriŋ n-daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Sagullan Lazabu, Guli din pali ŋmani di ku di dirigu, Nakɔriŋ n-yɛn dɔɣi n-dɔɣi Sunsɔn Naa Bukali. Kushe Naa Bukali, ka Sunsɔn Naa Bukali Kushe Naa Bukali maa ŋun daa dɔɣi dɔɣi Kushe Naa Mahim Maŋla kasakasa ka bɛm pali puli. O laa Naa Asimaan Zoli ŋɔ maa ŋun daa na kɔriŋ bia maa ŋun daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Zuu Tuɣulan Dahimani Baɣa Naa Tahi Kpɛri Shɛɣu Ŋmantura di mali karimbaani. Naa Asimaan Zoli bia zakpalisi la ni moro Naawuni tirila shɛli ni voli tiŋbuŋ di mali karimbaani Naa Asimaan Zoli bia maana ayili Naa Asimaan Zoli bia Zakpalisi lan yahaya zakpalisi lan yahaya ŋɔ. Gariŋgi gosima, neeri dɔɣu, ku neei nuu. Yahi maa n-daa yɛn dɔɣi Dɔɣite Jona Naan Tɔɣim duɣusaɣ viɛlli ŋɔ gbuɣinli bia m-mɔni li. Naan Tɔɣim daa yɛn dɔɣi Dɔɣite Jona Yisabila. Yisaha maa n-daa yɛn dɔɣi Dɔɣisakpɛna Ashɛni ŋun ʒiya ŋɔ maa. Ŋun Azilim Bandamda n-daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Naa Mahimina Kɔriŋ. Na Kɔriŋ n-yɛn dɔɣi n-dɔɣi Naa Simaan Zoli. Simaan Zoli n-yɛn dɔɣi n-dɔɣi Zakpalisi lan yaha. Yaha yɛn dɔɣi dɔɣi ti Jona Naantɔɣu. Naantɔɣu n-yɛn dɔɣi n-dɔɣi ti Jona Yisaa. Yisaa yɛn dɔɣi dɔɣi Sakpɛna Ashɛni ŋɔ maa. Naa ni o bɔrila ŋun maana, o je ŋun saɣinda. Ti yi sakpe ti kunila mɔɣilaa dakahigi yili. Mɔɣilaa lan yiri. Mɔɣilaa ŋɔ maa, Naa Danjiri lɔŋ ni yɛn dɔɣi. O dɔɣi Naa Mahim Maŋ Kurili ŋun jɛrigi zaa chaŋ daa zaɣisi o yiŋ ni n-kali o ka doli kaani bundaamba. Daa yi Ankula ka o Naa Sikee bia n-daa yɛli Naa Mahim Maŋ Kurili mini o ma bia Makuyini ni Nabiyɔŋ lan yiri ka bɛ booni o Yiri Duɣu. Mɔɣu bihigu tɔɣisi kabigu ku zali birili ŋun boli ma kpiriŋga ka m boli o jabinli. Yiri Duɣu maa n-daa bi tooi paai Namdi ka dɔɣi gbuɣima ayi. O daa dɔɣila kuŋkɔŋ lan shɛli yɛm ni yɛm ku tooi kpe Jɛrigu mini Yɛndan kpe ka dɔɣi Zɔɣilana Andani tibili n-che o dini ka doli wumdi o tab yɛla. Tɔ Zɔɣilana Andani yɛn dɔɣi dɔɣi Gee Naa Mahim Maŋ ka ŋmaligira ti dɔɣi Mɔɣilaa lan yili ŋɔ maa. Ti yi Mɔɣilaa m-ba taŋa m-ba taŋ lan Abilai. Lala Zɔɣilana Andani ŋɔ ŋun daa yɛn dɔɣi n-lan dɔɣi m-ba taŋ lan Abilai ŋɔ maa. Zɔɣila Andani o bia n-di bataŋ kani m-bataŋ lan Yaakuba ka o bia lan deei bataŋ lan Abilai ŋɔ maa ka o zaŋ pishiɣu ya palisi naayi ni chaŋ ti di m-ba taŋa ka n tahi naa daalikaafi tooni. Ti yi m-ba taŋa tiŋ kam ka ti yɛn kuli kpuŋkpɔno kpuŋkpɔno ŋɔ maa ti yaba naɣibila naɣibiɛɣu ŋɔ maa o ni daa yɛn dɔɣi. O daa dɔɣila Naa Alaasan Tiparigu, Gbuɣin Kpibiga, Pakurugu bia, niriba nyɛ o yubu n-tarigi maligu zahim taakuliga ka chɛnchɛnsi walinje Dagbamb yi bɔra din niŋ bɛ lahi je ka di niŋ. Tiparigi n-yɛn dɔɣi Naa Dɔɣi bia o zuu Naa Burushɛtaŋ kuɣili Zagbaŋ Sanaatu bia Mɛŋlana Asimaani paɣa bia Tibuŋlan Kɔana Wuli paɣa bia. O yɛbira a nya mɛŋla simaani kari ni a simaani doo mi o to yɛli din bana ti nya o to n-taɣi zinli. Sinsaba kɔbigu tam baa zuli zuɣu ka ŋmaan dɔɣiri bɔrili dibu zɔri baa ni m-biɛri zilima nya naa nini n-kɔŋ yɛligu. Anzinfa ŋmala ʒiri salinli n-gari o. Ŋun ʒi balima ya ni bundan ka, ka ŋun mi balima ya ni bundan beni. Ka o sunsuuni taaŋa ŋun ŋmahinda o sola ŋun gbaɣintira ka pa ti yɛba mɛŋla simaani kari ni a simaani. Ŋun mi m-be puu ni ka bɛ ti yɛl o tɔbu yɛtɔɣa ka o yi puu maa ni n-gari chaŋ tɔbu ŋɔ maa. Faashee zibilim ni o nyɛla n dan zuu ŋan daa ŋɔ maa. Kpaŋmi yɛli ka o bia chaŋ tiŋa mɛŋla simaani kari ni asimaani. O zuu daa nyɛla Tibuŋlan Dawuni ti Jɔnaa Dawuni. Shɛba ban yɛli ni Kpatiŋlan Dawuni Tibuŋlan Dawuni. Lahi ti Jona Dawuni tibuŋlan Dawuni maa ŋun daa n dɔɣi tibuŋlan Mahimmaŋ, ka dɔɣi wɔribɔɣilan Mushe. Andunanim nambɔɣu di pala bɛ ninni, di ka bɛ suhuri ni. Mushe n-daa n dɔɣi. N-dɔɣi karimɔɣulan Asimaani. Naawuni tima yɛl viɛlli, yɛl viɛrili n-gari dunia buni. Asimaani n-daa n-dɔɣi n-dɔɣi Sanaatu ka dɔɣi din be ka wuni, ka bɛ daa gbahi Sanaatu ŋɔ n-ti Ayaba Naa Mahamaŋ Kurili suŋ ka o daa dira ŋun zaŋ o ti ti o bia Naa Alaasan ti pari o ka o diri piɛɣu ka o ti yɛn dɔɣi dɔɣi Naa Burisha Taŋkuɣili di zuɣu ka ti salim ni o Zagbaŋ Sanaatu bia maa jɛriba ni di yɛn niŋ di yɛn niŋ ka a kpɛla ya. To Naa Burisha Taŋkuɣili ŋɔ maa ŋun daa yɛn dɔɣi dɔɣi Gbuŋgbali Naa Abilaa Napaɣa Galibaŋ bia Gbuŋgbali Naa Abilaa. To Gbuŋgbali Naa Abilaa maa n-yɛn dɔɣi n-dɔɣi Naa Bapira Kpunkpano Naa Suleemani ŋun diri ŋɔ maa. Naa n-tahi Naa Daalikaafi tooni. Ti yi yi Kpunkpano, tiŋkani ka ti yɛn kuli? Ti kulila Yɛmo Kariga, Yɛmo Kariga, Ŋmana yili. Yɛmo Kariga ŋɔ maa, Jɛmina yili nima maa m-bala. Naa Danjiri Lɔndi ni yɛn dɔɣi, o dɔɣi Saanani Naa Zibilim, Napaɣa Gbuŋgbandi Wumbee bia, Kambɔŋ-Pakurugu ŋubi sɔɣu, ka Dagbaŋ bɛn yɛn tarigi yɛlibu hali wa yo bɛ na ŋumdi duŋ shɛli yili. Ya ŋun bala wa n-laɣim o dɔɣim. Saanani Naa Zibili n-daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Zuugu Shee Naa Adam. Sokam daa nya din viɛla din mali o yɛla. Adam daa nia n-daa viɛla, dinzuɣu ka o yɛla daa mali gumbɔrigi ni. Saanani Naa Zibili m-bia, Saanani Naa Abilaa Jɛriʒigbɛligu shee Zukɔɣili. Saanani Naa Zibili gba daa dɔɣi bihi pam, amaa o bia daa beni ka ti booni o Nabiyɔŋlan Saaka. Nabiyɔŋlan Saaka. Saaka maa n-daa bi tooi paai namdi ka yɛn dɔɣi n-dɔɣi Yɛmokari Naa Mahimmaŋ. Yɛmokari Naa Mahimmaŋ n-dɔɣi Yɛmokari Naa Bukali ŋun diri ŋɔ maa. Shɛba ban yɛli ni Gushee Naa Adam yɛn dɔɣi n-dɔɣi Yɛmokari Naa Mahimmaŋ. Mahimmaŋ maa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Yɛmokari Naa Bukali ŋɔ maa. Gushee Naa Adam, Nabiyɔŋlan Saaka dɔyino bihi n-daa bala. Ya ka shɛba yɛli, Nabiyɔŋlan Saaka maa ni o bidɔɣiro n-daa bala, ka Gushee Naa Adam wums o. Shɛba gba ban yɛli ni aai, ni Gushee Naa Adam ni o maŋmaŋ bia n-daa bala. Ya ŋun doli soli ka ŋun doli mɔri ni ti zaa kulila Yaakuba yili. Saaka bia bee Gushee Naa bia? Saanani Ziblim yaaŋa. To ŋuni yɛn dɔɣi dɔɣi Yɛmo Karinaa Mahama ŋun diri ŋɔ maa. Ti yi Yɛmo Kariga, tiŋkani ka ti kuna? Ti kulila tiŋ bɛni ka ti booni li Zakpalisi ŋubira yili, Zakpalisi ŋubira yili. Kukoli nanim waɣiligu ni labina yino yino yɛligu zuɣu jɛra ni niŋ yɛndana Bagurinaa.